non nangkele jike isi MEC kilik along lakhain koi singhason constituency along APHLC asong pen MEC anghoi kachedan dunjia pan APHLC amai puje ai katharsi chisik chedanglo lapen APHLC jongsi ke hailo pulote ke chengsi ke claim jia sai amolake autonomous state ke hang lapen 6 schedule ke patang hai hoi henlo lapen pherangke karjohur nangke thandon atengke jesemet singhason constituency along pen kachedan ji lake BJP asong pen henlo bonta singhason constituency arat niliphan ongdung abot pen nang pahai vekji pu ning chetheklong lapen APHLC asong pen long inkoida troxy adima long pen long crane aircap anghoi ke hai vekji pusi je ai kathar pen ning je pon difu pen Surajit Shetty TK News development nang litum ta chini lor lo ke development me ma ke di lage dak di phu malom bang ke chia so do o po jo da lo alang litum phan ka pheri pen a jok minister dum da hut pen wang rai ti tia pot lama si da lom selam lo di phu malom la ta ki phuk cheng et lo ke da to waran ta di ke wak cheng et lo ke rong be thi ke light an da map lap lo ke di hala street light ki bian da map lap lo ke non ke hala CM ahem ke dam to wara light an da map et wang e thek long lo ke te sona development ke thang le ve lagi development pu ke lagali development pu ke munit a ot ka pe me yo e sona bangai ka pa se let le a ot ka pe me poisa ka pe war ve poisa ka pi hum la bang si ke claim nang yi poisa ka pe war waret poisa ki chovaret la 4 lane along patata bangkelong tang dia da patta pu thak ta aku patta selam thu si compensation ka chu en hedi laga CM a choranta che podun lok lo lai hu alam ke ye lai hu ga ot ka he no lo ma ti di la ke la si la son ke la ke development ka li lo la ke amore plan pik le develop pu ka li det le poisa do olo te develop lo pu ka li le la hello la si ka develop as a hok ka develop ya bang si ni tu e claim ji Karbi itu man paselet le det lagi kaselet le ta lata ili government pen rap dun de te polo hala tum ta un ede jika wrong so go un ta un ede kangjang di tigan te chok soro kumat pen senang li pate ji neli ke jok dun ke 20 sing hason pen la pen BJP candidate pen lo hadak da ka contest po kwan pen sinang li parem ji hanapai la bangge non mat ke pu thek the hai seta nitum haji posichini lo la bangge la pen lumbajong pen rajen timung dolo dhon sri pen MS tok bi dolo la pen ke borjan pen Miss Martina Kathar pi dolo la pen haura ghat pen Mrs Purnima ingi pi dolo la pen Mohamaya pen Robi Singh Ronghang lang pher pen Kong Rong pi la pen Kor Kanthi pen Daniel Teron la pen Nomati pen Suren Kramsa la pen ke Phuloni pen Dhoniram Timung la pen Langhin pen Sarmung Rongphar la pen ke Borjan ke puet lo laga Martina Kathar pi la pen ke Nilip pen Mondor Singh Ingti kali Rajesh Tiso Dwar Bagori si Mondor Singh Ingti ke nilitung ke hadi ahok lo asama governor ke hai phan chief minister ke hai phan dai tum aman pi sita alang litum la constitution angding 243 m ke pi phuk dak lo ange ka pi phuk ke hadi matha tha hai governor la pen minister atum o taking hot seme ke tang hedi alang litum nilituman ta lo nitum SCS IAS officer atum ta seme ke tang hot nitum constitution ke nitum pi phuk phe pusi seme ke tang ti la governor ke hai ta lo chief minister ke hai ta lo amat alang litum chief minister pen governor kupusona chief minister kupusona governor lo ne la tum bangke India constitution si pi phuk da la pen amethang ka silam vek Assam Panchayat Act Section 1 Clause 2 hala dake pu Assam State Election Commission ke 6 schedule ar lo ke thang da jakong ve pu si pu aman non ke la ke thin ne jakong election ka pe do kambang na pe claim to that yeah lage abinong e Karbi atum luha ka pasi ke lang rem la pu vialing da vi me pu aphan
la si ke claim it la po yo file ad lo la pen non anta file bom jelang arokom aja atum morning saman si chini ji la pen hombaran ni ke mandir ni ke tang et po la inkoira trok a constituency penta APHLC ke candidate do pet po ke do pet ka athe ke nitum autonomous state nangji la pen jok autonomous state ke hang hello nitum a hok akame claim aku autonomous state ke hang la pen jat akam le det akam claim ji busta election high pen ke high tum si claim long ken te lage democratic alarm lo lage la posi democratic aron ateng pen si claim nang ji la posi election ke high vek nang la helo election high he si thang be janan thap pu ga lage aron kali lage tang tenang tumak de autonomous state ke hang number 1 number 2 ke lage sik sidul ka pang tang aja kong kang bo anta ko ke se 1 2 la helo ke claim ji la pen ke inglong arat atum jasemet karbi anglong inglong arat mane jasemet karbi atum bang ilitum rong aso bang ali seta asia group atum bang a ot henu pik pak lo poisa si chini chot lo la puyo jat tame pu non election da poisa war nang ji pu poisa ke war nang ning ma di poisa khoros ke khoros ta me he pe dam ta me he ta war nang ni ke seta ilitum hala itu agyan ka ve pena jok si ke war poisa lagi war imlang ma la si ki hum se nang yi le la le tang te sorupo thar pen ke bapuram terang la pen bokajan pen ke pranjol kru son si dam tang aprang man da pulo long kriner kep tu ke hai ji ga le ti athik thete hai thul lap ta thek seta long kriner kep ke hai ji pu se ne to ma thal hai vek po je det lo hala etum agyan kapang kape me thuji aphan hedi la kai ni tum claim ji long trainer kep na tum si case ke noning koi rai tho mo hombar ni case klang thuji sila long koi truck adim long non kerangji ke AC MSC kiligalong MSC anghoi kachepate dunjia phan aru niphai inkoi arni pen penang an political party atum DC office along nomination alo ke jogdam labangso ke jogdam along lakhakre pho mahamaya constituency along pen Robin Singh Ronghang APHLC lakhakre sirkep dhanseri constituency pen niso terangpi songwe mate independent lakhakre hini phuluni constituency SDC atum pen Munindra Be lakhakre sirkep dhanseri constituency along pen Eldrin Pator songwe mate independent candidate satum DC arideng nomination alo jokpon lopusi biartalong difupen ramteron TK News labangso 19 nong dhanseri ang kangalong non nili sepati dini independent pelo nili mena mang ke Eldrin Pator lapulo ape non nomination dan litum phailelo lapen nang hailo pulonte latum dhanseri ang kangalong ke la oreng abar sai pen kedang lok lapen kadok kawe la towar daro lang me pen kedang lok kadok kawe labang sorong arar phan ke ni cheklem pon pu pusi ni mena che chak pon lo lapen la chota kalila angko lai litum non oreng abar sai det pen longlia pota pen kedang lok kithir thi pen kedang lok lapen towar me lang kedang lok la ke dhanseri arong arat ke tok ano do andame ni si chelang pon thipbo pusi nang litum radang non li khan pajir ni damlo nang liko na vut long ji nili bangke penang havut bangke haidet avut bangke nili long ponji la pen ningche thepo athe man non nali tum ta theglong lo la pen anso si non nili tum ke claim ka dam non ne do de sang si pina chhum re son si moni haidet ang anso si chhum ri thupo la pen vut bangke nili haidet ji avut bangke nili chelong vet ji pini ka nili 12 nong colony consensi pen nomination file tanglo nili men monendro be colony MSC consensi pen ASDC candidate autonomous state demand committee hin pen sin nili pini file takalo pen dahlo nona boy tum ninja telo Karbi anglong labangso political atomon labangso kachala hedung gedolo kay longri jutang jubat nim rokom aphan la swa joine pen nona boy bang ASDC autonomous state demand committee hakacheng 1986 pen kosan ma 89 ahut radatum terung kadok kave khay mai longri longpat hempre ka ba phan 244 a joine pe hai pen rat kachari la pen ka chasong ington te pin ben ka japon la bang soket pon kang thur pon rada phan ki pi ka pajir se tambe ang riang don pen rada ning hang pen bet claim bon potsi
nona boy election na long ke bang je bang puthot es de sia phansi kang wai je phansi ra tum ka je sik de dolo la hello ni tum ka thek long ni je thek la longing ko ra throk kanal tum ki hai ji lobson ning ge the do ma long ko ra throk wan ke kali seta ne tum ta ke hai je dim ang thek do dolo anon de tu politically ka chelar do nona mara bang ka kapre ka tum ka chelar do ko nona bang nona talang ek non BJP atum ta tiket chipi de khere da Congress tum ta la son problem do tiket yang bong pen la tumang bong pen ka chithi la bang song bong a group izum ba joine nona bang ke la hello so ke hai je phan ASDC phan puthot tor master demand committee phan si pe hai thunai pe hai lo pote long ri long pat jutang jobat niam do kam khe me la bang me ko si addo ka vera sar pi sar pu aklimang par non ka chali bomba bang pu tum educator na tumanda la bang so ka ma tha bang che bang lo la hello ni tum ka dam la hello tum ke chini la pe ni tum ba tong long ta hala ba sinin che thelo ni tum thank you ke haiji ke la ke non mat ke 100% puli puda bacho athi non BJP ya sarkar tum ke claim ke tam sitame rada tum thek daklo tabe non la BJP along ke to bom tum sitame mane silent na vote ke job je bang to pik la pen openly atum tame ke ong si ke ong lo la pen ke wang je tum la to pik la senong ta wang bom lo la senil tum mohamaya long bang ke non mata ke haiji ari ke pom tong lo se APSLC pen ke highway ko ate APSLC phan aning ke dok ke la ke candidate phan aning ke dok chot ke a party jitu a ke mang moto la se ani to ate litum bharat adet long ate litum Karbi khai tame inglong aso hala so inglong aso ko tang khai parim ba se litum ta elame ki utang jupat ka du ko be che pangchu nei protang ke litum la bharat adet long litum phana panong ki la so aja kong ateng na se che jari long aja kong ke do ku bom sitame litum aja kong apana ko di do la se non ba ke APSLC ke mang ba ke litum a hok pe aja kong la 60 la rona teng pen che orlong nang ji ko se APSLC ke mang ke la la se rada tum ta ning do la pen Karbi khai la pen long so do an sitame non ba ke APSLC song long se wang la la pen vote ta pila po wana vote pe sedang li haji ke ong ake kom nice tame hola da 23 out of 23 a vote to la se 9000 a vote ke long ko la so long nang li long pen ko mat sini sidani dun jipa la non ma ke la ruling atum ruling BJP party pe sedang ache dan SDC la pen congress ai ke la avelo lagi nang to office do la anen tu nili to office to nang to sarkar yang si bang da tin nang tu mahin pen pilo iklan mo pen ning jila Chengsi ke claim ke chengsi ke la ke article 244 ke la ke back nang pola pen 60 dul ke la ke nili tum ke kodai da social media long la pen ning jida ko ke nili ke voter kang tha no pen non tribal tum han election da nang pa jo kinong le la pen person election da nang pa thu nang le MEC election chot kali town la pen hala sarkari gamburan ta beng long aso tum si claim long chot dit la ke nili tum ke mang na town ke mang chot ke lu la ke constitutional long sinang tok pida senong la so aja kong jong si chilong ke nangji protang ke la APSLC ke mang long si wang nang pol si non rada tunda chini lo wang angkang pi pen nang dam lo pote 26 constituency do la song bong long pen long kwan nang tu mahin pen 26 constituency long pen ke higher ji bupe tame 18 constituency ke la ke inglong aso se mane ke ong dunga majority ke do pot 18 constituency ke ni mane pura ko follow ke noni phong bang ke la 18 le hadel bole council bang ke council cari CM APSLC ko long so tum 19 Ansuri pen. 19 tons nang li independent na ma Independent. nang li tanda nang li kupining kit pen si so mesti itu taban Ini cuci development hang ke claim ipan sini diga hat cuke dam tang pen ta bori pon bom lo la sinone prang mang ta ko ki la daga tum Ansuri ke backward place jihetu litum kene lumba jong pen kate bok nai homosti lo koi phi sital tum anpula underdeveloped la si lada khai kreni do anta litum kadu ka get si dora pet pen se song pet si development na hin ki claim pon nang li haja te ko pisi ke chengsi time mo claim ti kon ji ram lada ke kupima sarkar pen nang ki pierling lon ke junalang pen towar pen danglok ki junalang pen danglok ajata hin puno development na hin education na hin daily tum ke pura nil lang zero pule puda ta chok lasi mainly nil education na hin focus pon pola pen ke junalang pen towar ka na gut pen nang le haji pen le ninga che the do nang nearly 19,000 plus la pen la solong against party to me komara song nom si mane kangtang kring do lo BJP lo lake BJP pen sai la sena BJP pen se fight nang ko BJP pen lo fight pola
lada ke party ala malilo lake menthang ke neki development phang ke claim phang tumke kadu kavita angdi sinang ke chom pen ladak donsri constituency nil tumre long pete Karbi pen second vote bank di masa kon sikong di masa num tak pinangan do alang li tum tanal tum long nang cerap don bapusan do ikma do kadu kavya khai ta lada ke mane masi khai krehini do bulke khai krehini sin tum chesong rapet lo Karbi di masa polang melo ba dak gorkhat adivasi bongali bihari polang melo kuki boro alang melo kadu kavita khai krehini ta chesong rapet pensiklem rapet